Lamsogo jotono swrangchatini Kokborok koktwma bo tinini nangkukmani Kokborok koktwma rok wngkha. Phainai salo supungjaknai bukcha achukthai PWD, ICAT, Finance Department o bukcha achukthai tongma rokno supungjaknai hwnwi saklai rikha Montri Sushanto Chowdhury. Kaitham bedego kai 41 achukthai supungnani kokchap narwkha hasteni montri sabha. Oboni bisingono kokthum tei hukumu bedego kai 70, PWD bedego kai 26 tei rang bedego kai 5 achukthai bukcha tongo. O salo montri sabhani kokchapni yagulo kokthumni bwskango o kokthum rwkha hasteni montri Sushanto Chowdhury. Tangsalo hasteni montri sabhani kokchabo kisaswk nangkukmani kokchap naharjakha. Montri okra Professor Doctor Manik Sahani twidulma bai montri sabhani kokchap songchajakha. Kokchabo kaitham bedego bebagwi kai 41 achukthai supungnani kokchap naharjakha. O bedekrok wngkha PWD, kokthum tei hukumu bedek tei rang bedek. Oboni bisingo PWD bedego kai 26 LDC achukthai supungjakgano. Kokthum tei hukumu bedego supungjakgano kai 70 achukthai. Oborok wngkha translator, reporter, script writer, cultural assistant, assistant photographer, folk artist, assistant librarian tai LDC. Abono karwibo rang bedego khopjak small saving bedego khorokba small saving inspector sidokjagano. O salo montri sabhani kokchapni ulo kokchap nogo kokthumni bwskango o koktwmano rwkha haste montri sabhani khukphang Sushanto Chowdhury. हमारे PWD department में 26 जो lower division clerk, 50 हमारे ICA, Information and Cultural Affairs जो डिपार्टमेंट है, उसमें हो गया, तो 76 हो गया यहाँ पे। और पाँच हमारे फिनांस डिपार्टमेंट के अधीन जो inspector of small savings, इसमें पाँच, 81, टोटल 81 पदों के लिए आज कैबिनेट बैठक में जो आलोचना हुआ है हमारे माननीय मुख्यमंत्री के उपस्थिति में, चेयरमैनशिप में, 81 लोगों को जो डिपार्टमेंट है इसमें नियोग मिलेगा, नियुक्ति, और आने वाले दिनों में जो दफ्तर है उसके कार्रवाई करेंगे। टीपीएससी करेगा, जीआरबीटी करेगा। इन टीपीएससी और जीआरबीटी के माध्यम से ये 81 जो रिक्रूटमेंट उसको हम खत्म करेंगे। Kambukchora ADC village o watwi nokbar phaiwi deranai rok bai thangwi malaikha Protimontri Brishaketu Debbarma. Simnao nokbar watwi phaiwi nok huk baijak rokno Protimontri Brishaketu thangwi naikha tei haphangni bwkhaktwi chubamung rwnani kok sakha. Simna Bidhan Sabha ni bising khopjak Hejamara block ni Kambukchora ADC village o watwi nokbar phaiwi baijak juda juda nukhung rogo beraiwi naikha. Manjakha Simna Bidhan Sabha ni Protimontri Brishaketu Debbarma, Mohanpur Sub Division ni Administrator Shantanu Bikash Das, Hejamara block ni BDO tei juda juda tohsil ni tohsildar no khobwi amchaini lukurok bo tongo. Watwi nokbar phaiwi khungsiba hai nok huk bai thangkha hinwi saimankha Protimontri. Tei derajak chwngphereng rokno swnamwi rwna bagwi samung tangwi tongo chwngphereng tang bedek. Nok huk derajak rokno haphangni bwkhaktwi chubachu manthok rina bagwi sakha Protimontri Brishaketu. Kambukchora VC ni under o kwbangma thaiono miyani nobar watwi bai nok sakao buphang rok kwlaikha, tei tei buphang rok current khuti rogo kwlaima bai chini lukurok belai kheno jwngjalo kwlaijak. Haini bagwi chini Kambukchora VC ni under o jara jara khoi khoti wngnai rok, even nok twi twi lai thangnai rok, amorok chwng visit ma khaikha. Tei borokno sorkari hoite je sujog subida rimani abo chwng rinai, chwng personally bo borokno chwng sawi tongo. Hingkhe omo hai kheno future o current, twi, lama, nok joto nino chwng jehetu chini lukurokno chwng power rijak, omo hai kheno chwng chini lukurokno chwng bahai khe chubanani, chwng abono chini duty, lukurokno chubanani. Tangsalo 36 Santir Bazar Bidhan Sabha ni bising khopjaknai Kathalia Panchayat Parao Reshma Jamatia ni twiphang bai nukhung khung 14 ni khorok 36 voter CPIM yakarwi romkha Tipra Mothani bana. Tini May talni 25 salmari tangsalo 36 Santi Bazar Bidhan Sabha Kendro bising khopjak Kathalia Panchayat Parao Reshma Jamatia no yak romwi 18 ta family ni 36 voter CPIM no yakarwi Tipra Motha o join khlai laikha. Party o kwtal phainai rokno party ni flag yapharwi lamsok laikha South Zonal ni Joint Chairman Horendra Reang, Tipra Motha ni Senior Leader Chittaranjan Debbarma bai Jitendra Reang tei juda juda adong rok bo manjakha. বিজেপিতে কোনো আইনের শাসন নেই। তো এই তাদের কাছে কোনো একটা বিচার, কোনো একটা সহযোগিতা চাইতে হলে তারা কোর্ট দেখাই দেয়, প্রশাসন দেখাই দেয়। তো এই সাধারণ গরিব মানুষ তো প্রশাসনের কাছে যাওয়ার, কোর্টে যাওয়ার মতন তো ক্ষমতা নেই। তো এটা তো তারা বসে একটা মীমাংসা বা বিচার কোনো কিছু করার আছে। তারা হেরা না করে, তারা কোর্ট দেখাইছে সবসময়। তাই ওই রাগে, এই ঘৃণে সবাই বিজেপি ছেড়ে তিপ্রা মথাতে জয়েন হয়ে গেছে। 36 Santirbazar বিধানসভা অন্তর্গত কাঠালিয়া ভিসি, 1 নম্বর ওয়ার্ড, না এটা? 1 নম্বর ওয়ার্ড। আমরা এখানে রেশমি জামাতিয়া, হ্যাঁ, রেশমা জামাতিয়ার নেতৃত্বে বিজেপি মহিলা মোর্চা থেকে খুব দায়িত্বপ্রাপ্ত তিনি। আর ওনার সাথে এখানে যে সমস্ত আমাদের বাঙালি বোনরা আছে, আর কিছু আমার ট্রাইবেলও আছে। তো বিশেষ করে আজকে এখানে বাঙালি মহিলাদেরকে দেখা যায়, ওনারা খুব নিজের ইচ্ছাকৃতভাবে আজকে বিজেপি পার্টি ছেড়ে তিপ্রা মথাতে জয়েন করে। Gorima Utsav palaimung rwksawi Tripura hasteni salthang hangkorni kaithamchiba Tiprasa amchaio kaidok chichar Abajon Bagidori Abhiyan camp khlaijakha tei phainai hati barnini bisingo teibo khlaijaknai tongkosong tongnai lukurokno nangmani documents rok swnamwi rinani sep khlai rijaknai hwnwi sakha salthang hangkorni hangkorpha Doctor Bishal Kumar. Jonojati Gorima Utsav palaimung rwgwi salthang hangkorni kaichitham Tiprasa amchai rogo kaidok chichar Abajono Bagidari Abhiyan camp khlaijakha. O camp khlaimungni bisingtwi salthang hangkorni khorok chisa saini slai kwbangma Tiprasa tongkosong lukurokno tangbedekni phasingtwi bebak sepsap rijakha. O Abhiyan hati barnwi jora khlaijaknai hwnwi saklai rwkha salthang hangkorni hangkorpha Doctor Bishal Kumar. Hakotorni montri bokhorok Narendra Modini twiphang bai Jonojati Gorima Utsav khlaijakha. Dharti Aba Jono Bhagidari Abhiyanni bisingtwi Tripura haste kaichar hangkoro o Abhiyan khlaijakha. Obo hai kheno salthang hangkorni kaithamchiba Tiprasa amchaio tabuk sak jora kaidok chichar camp khlaijakha. Camp khlaimungni bisingtwi khorok chisa saini slai kwbangma Tiprasa tongkosong lukurokno sepsap rijakha. Lai thanai chichuku salmarini simi nwichiba salmari jora o camp khlaijakha. Phainai bwskangni hati barnwi o camp khlaijak phirnai hwnwi sakha salthang hangkorni hangkorpha Doctor Bishal Kumar. Bo teibo sakha Dharti Aba Jono Bhagidari Abhiyanni bisingtwi Tiprasa tongkosong tongnai lukurokni nok nogo tangbedekni bebak sepsap sogwi rwjaknai. Salthang hangkorni hangkorpha Doctor Bishal Kumar sakha Dharti Aba Jono Bhagidari Abhiyan campni bisingtwi Aadhaar card, ST certificate, PRTC, patta, Ayushman Bharat health card, pension Yojana, Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana, PM Matri Vandana Yojana sepsaprok riwi tongo tongkosong lukurokno. जनजातीय गरिमा उत्सव मनाया जा रहा है और इसके अंतर्गत धरती आभा जन भागीदारी अभियान के अंतर्गत 19 से 25 मई तक हमारे 35 जो जनजातीय बहुल्य गांव हैं, उनके अंदर लगभग 68 कैंप्स कराए गए हैं और इन कैंप्स में 11,000 से ज़्यादा बेनिफिशरीज़ को गवर्नमेंट से दी गई हुई 20 सर्विसेज के अंतर्गत different services provide की गई हैं और हम ये अभियान और 2 हफ्ते तक कंटिन्यू रखेंगे और हमें उम्मीद है कि इससे आम जो हमारे ट्राइबल भाई बंधु हैं, उनको और सर्विसेज उनके घर तक पहुंचने का इससे मौका मिलेगा। इसमें जो कुछ सर्विसेज हम लोग इस कैंप के माध्यम से प्रोवाइड कर रहे हैं, वो हैं आधार। आधार आप अपना एनरोलमेंट करा सकते हैं या करेक्शन करा सकते हैं। टीबी, ट्यूबरकुलोसिस की मुफ्त जांच हो सकती है। ST certificate, PRTC certificate, Forest Right Act के अंदर पट्टा का वितरण, आयुष्मान भारत health card, KCC loan, pension योजना जो सरकार की तरफ से है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना में आप एनरोल हो सकते हैं, पीएम जनधन योजना में अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं और इंश्योरेंस जो स्कीम है जीवन ज्योति बीमा योजना, इसके अंतर्गत एनरोल हो सकते हैं। किसान सम्मान निधि योजना में एनरोलमेंट कराया जा सकता है। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, उज्ज्वला योजना, जिसमें गैस सिलेंडर हम लोग नए कनेक्शन प्रोवाइड कर रहे हैं, पीएम विश्वकर्मा योजना में enrolment, ration card, नए राशन कार्ड अथवा पुराने राशन कार्ड में नाम एडिशन करा सकते हैं, sickle cell anaemia की स्क्रीनिंग, सुकन्या समृद्धि योजना के अंतर्गत एनरोलमेंट और डिफरेंट और स्कीम्स और हेल्थ चेकअप और अवेयरनेस भी इसके अंतर्गत है। तो आपके माध्यम से मैं सभी हमारे जो जनजातीय एरिया में हमारे भाई बंधु हैं, उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा इन कैंप्स में पार्टिसिपेट करें। हमारे जो block development officer और sub divisional magistrate office से इस कैंप्स का पूरा आयोजन किया जा रहा है tribal welfare department के अंतर्गत, और मैं उम्मीद करता हूं कि इस खराब मौसम में भी लोग ज़्यादा से ज़्यादा आगे आएंगे, अपने बीडीओ ऑफिस और अपने एसडीएम ऑफिस में संपर्क करेंगे और इस फैसिलिटीज़ का लाभ उठाएंगे। Rangni kese kerengo romjaknai police officer khorokbwrwi rokno khlaijakha suspend tei tangsalo Khowai Dorbarnogo romjaknai police officer khorokbwrwi rokno tisajakha. Romjakha police officer khorokbwrwi, romjaknai police officer khorokbwrwi rokno khlaijakha suspend. Kapjak romjaknai mohila police officer, romjaknai police officer khorokbwrwi rokno Khowai Dorbarnogo tisajakha. Kerong mwthangnairok subai tonglaikha kerong. Telemura thanani bising khopjak amchaio kwbangma rang morokni Phensedyl manlaimani patimung rwksawi rang chao hwnwi romjakha Telemura thanani police officer khorokbwrwi. Sawi mankha kwbangma rang marini kwbangma Phensedyl manlaimani hwnwi. Phiyaba kwbangma Phensedyl botol manlaimungo swijakha 518 botol simino. Kwlaisa kok bai sana thangkhe 518 botolni slai kwbang taibo Phensedylni botol manlaimani. 518 botol Phensedylni mano hwnwi phunugwi khati narwkjak kubunni Phensedyl botolrokno hui toniwi rang chao hwnwi kok silchamung bai Telamura thanani police sebok khlainai khorokbwrwi romjakmani koktwma. Romjaknai police sebok khlainairokni bisingo tongo Telamura thanani second OC Inspector Ojit Debbarma, Sub Inspector Rajendra Reang, Women Sub Inspector Chompa Das, Special Branch Telamura Unit ni IC ASI Sochindra Debbarma. Haste Police DGP Anurag Dhankar ni dagimung bai Crime Branch ni bwkhaktwi o yapri kotor romjakha hwnwi koktwma. O patimung rwksawi cherwi nainai rokni phasingtwi sawi mankha, kephek manwi khwnwi kasumungni abiyano kwbangma rangmarini Phensedyl manlaimani. Phiyaba swiwi phunukdrop jeswk mankha aboni slai taibo kisa khlai phunukjakha. Manma khe bile kwbang, phunuk laimani khe bile kisa. Kwbangma rangmarini manlaimani Phensedyl rokno hui tonijak naimani koktwma. Kwdwkma sal romwi kephek manwi khwnwi yaktun khlainai rok bai kwrwngjak tongkhana hwnwi bo uansugwi tonglaikha. Kokti salni hor kuthugo Crime Branch ni special team Telamura thanao thangwi romwi laikha khorokbwrwino. Yagulo tangsalo romjaknai khorokbwrwino Khowai Hangkor Dorbar nogo tisajakha. Anti Narcotic Bedekni DSP Pushodon Rupini tei Inspector Raghu Lal o patimung rwksawi naichermungni barjao tongo. Police ni phasingtwi sawi mankha, second OC Ojit Debbarma tei SI Rajendra Reang no o May talni laithanai 23 salmario Telamura thanao close khlaiwi Khowai police line o twlangjakha tei aroni Dorbar nogo tisawi police rimano tonina bagwi sajakha. Babaisa phasingtwi Women SI Chompa Das tei ASI Sochindra Debbarma no Telamura thanani police romwi medical check up khlaiwi Dorbar nogo tisakha. O patimung rwksawi kwbangma darani bisingtwi mamla yachagwi naharjakha, logio NDPS kerongni bisingtwibo mamla yachagwi naharjakha. Phiyaba tabuk oro kotorma swngmung achaijak. Police tongkosong lukurokni bagwi, police kerongno mwthangnani bagwi, police wngkha samung sitra khlainai, raida chaya samung khlainairokno romna bagwi. Phiyaba o police rokno, police hinjaknairokno raida chaya samung khlailai tonglai sio. Tamoni bagwi hinmale rangni bagwi. Obo chini kok ya, obo wngkha tongkosong lukurokni kok se. Police officer khorokbwrwi romjakmani patimung rwksawi tongkosong lukurok police ni sakao poito kwmarwk kwmarwk. Information मिला था, 20 तारीख तेलियामरा PS में एक NDPS case registration हुआ था under relevant sections of law। इसी में हमारा SP Khowai डिस्ट्रिक्ट को एक इन्फॉर्मेशन मिला था, इसी में कुछ माल प्रैक्टिसेस और प्रोसीजरल लैप्सेस के। इसका अनुसार एसपी सर ने एक discrete inquiry order किया हुआ है। वो इंक्वायरी का कंप्लीशंस में कुछ फाइंडिंग्स आया हुआ है। इसी में approximately 200 bottles of Eskuf 100 milli each misappropriate किया हुआ है बोल के एक फाइंडिंग्स आया हुआ है। ये फाइंडिंग का आधार पर एक स्पेसिफिक केस तेलियामरा पीएस में 25 number case register किया था। साथ ही साथ as per PHQ का ऑर्डर ये केस त्रिपुरा पुलिस का Crime Branch Anti Narcotics Unit को हैंड ओवर किया हुआ है। अभी case is under investigation। Side by side चार पुलिस पर्सनल इसी में इन्वॉल्व है, इसको सस्पेंशन में प्लेस किया हुआ है। साथ ही साथ डिपार्टमेंटल इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन चल रही है। सर, उनका नाम क्या है, जो As per Supreme Court guidelines और media advisory of the government, हम लोग कोई भी अक्यूज्ड पर्सन का नाम रिवील नहीं कर सकता है, वो इन्वेस्टिगेशन चल रहा है। सर, ये जो माल जो लेके आया है, अभी तक किसका माल है, ये मालूम पड़ा है? Everything is under investigation. It will be cleared once investigation is completed. Thank you. Bamatia o romjakha Billal Sheikh mungwi Bangladeshi, bini thani mankha khok chi sai Bangladeshi rang. Raida siyatwi Tripura hasteo hapnai Bangladeshi tei khoroksa romjakha Bamatia o, bini thani mankha khok chi sai Bangladeshi rang. Airport thanani bising khopjak Tebaria BOP ha ari amchaio raida siyatwi Tripura hasteo hapnai Bangladeshi no romkha amchaini lukurok. Bini thani mankha khok chi sai Bangladeshi rang. Romjaknai Bangladeshi ni mung Billal Sheikh, bini kami Bangladesh ni Rajshahi Hangkor Chapai thana amchaio hwnwi sawi mankha. O Bangladeshi Tripura haste Bitarban amchaini Agartala Ramnagar samung khlaio, phiyaba laithanai miya tangsalni horo dalal bai yaktun khlainai bai kwrwngwi khok char sai rang bai ha aritwi taisa kiphilwi thana naimani, phiyaba thangwi manliya. Logio tongmani tei khoroktham sawi mankha BSF bai riphrikjagwi ha aritwi lai manlailiya. Yagulo amchaini lukurok Tebaria BOP o kwrwngkha, phiyaba BSF ni phaisingtwi mungsa yapri romjakliya. Amchaini lukurokni bisingo BSF rokni samungno twi jole laimung nukjakha. Yagulo raida siyatwi haphainai Bangladeshi sikla Bilal Sheikh no airport thanani police ni yago yapri rwkha amchaini lukurok. Tripura haste Bamatia amchaio waire waino malmata musuk khoklaimungni koktwma kasajak. Malmata musukrok khoklaimungo raida siyatwi haphainai siklani yak tongwi mano hwnwibo hunu hanai kok kasai tongo. বাড়ি কই তোমার? চাপাই। চাপাই কোনখানে চাপাই? চাপাই, চাপাই থেকে 30 টাকা ভাড়া লাগে। হ্যাঁ? চাপাই থেকে 30 টাকা ভাড়া লাগে। চাপাই থেকে 30, মানে চাপাইটা কোন, ভারতে না বাংলাদেশে? বাংলাদেশে। কোন জেলায়? কোন জেলায়? রাজশাহী জেলা, চাপাই থানা। চাপাই থানা। তুমি এখানে কিভাবে আইছো? এখানে আমার বন্ধু নিয়ে এসেছিল। বন্ধু? বন্ধু নিয়ে এসেছিল। আমি আইতাম না, তো ওই কয় যে অনেক ভালো, চ যাই ঘুরে আই। এই আমাকে নিয়ে এসেছিল। যাই হোক, এই আমার লগে 10 দিন থাকছে। এই গেছে গা বাড়িতে, টেকা নিয়ে গেছে গা। আমি তো বাড়িতে আমার সমস্যা, টেকা আমি নিয়ে নাই। ধরেন 1 মাস কাজ করছি, 1 মাসের কাজ করে যে এটি পাইছি। যে বাড়ি যেতে চাইছিলাম কালকে, কালকে গেছিলাম বর্ডারে, তারা খায় ওই জায়গায় জঙ্গলে ছিলাম রাত্রে। সকালে এখান থেকে আইসি, উনি ভাইরে কইতেছি যে, "ভাই, আমি চিনি না, ময়লা ফেলা কই?" এ ভাই কই, "বাড়ি কই?" আমি কই, "বাংলাদেশ।" বন্ধুরা কই? এরা নাই তো কেউ, বন্ধু তো 10 দিন আগে গেছে গা। আর যারা তিনজন ছিল, ওরা জঙ্গলে আছে না কই আছে, তা আমি বলতে পারি না। তোমার সঙ্গে, তোমারে নিয়ে তিনজন, তিনজন ছিল। চারজন। আমার লগে মোট তিনজন ছিল, আমি একজন, চারজন ছিল। চারজন ছিল। কই কাজ করছো তোমরা? কাম করতেছিলাম আপনার রামনগর, টিনে কাম করছিলাম। কি কাজ করছো? রাজমিস্ত্রি কাম করতেছিলাম। Puilano khulumkha norok jotono no. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor, bo doctor phaiwi naiphai, norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor, tei pain relief ni doctor rokbo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti ler yakarwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phaimano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimiyarok wngkha, amoni bagwibo norok naijak phaimano. Tei norok je kunu operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwibo norok naijak phaimano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimiya, nungmaya, sori ayukmayu kosto wngjago, amoni bagwibo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thangmano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwi rok je kuno problem wngkha, somosya wngkha, bwrwini doctor bai phaiwi norok kwrwngwi naijak thang mano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number o norok booking khaiwi online twi ticket khaiwi mung swiwi naijak phai mano. Ang aswkno sana muchungo chini Mohana Mediclinic o phaiwi dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi, amswkno jotono hambai. Class 10, 12 painani bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, PBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, mani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, ani bagwi daiphrwi nang bo number o contact khe di, tre admission la rw di. Shape your future with technology at NALET Agartala. Under NALET, deemed to be University of Ministry of Electronics and IT, Government of India. Admissions for the 2026 to 27 academic session is going on. Choose from industry-focused programs including Diploma in Computer Science and Electronics Engineering, BCA, BTech in Computer Science and MTech in Data Engineering. Experience modern learning with advanced labs, expert faculty, paid internships, placement assistance, startup support, transport facility, and hostels for boys and girls. Tuition fees are free for SC and ST candidates. For enquiries, contact 0381 239 1010 or 8794 822 459. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই best. Tinini bagwi Kokborok koktwma musukno uli koktwma saimana bagwi chayakari naithokdi, swrang tati hambai.